àwọn ọba tó du Aláàfin ní kóòtù òjíire wọ́n á sì tó mẹ́wàá. Aláàfin sì ní aṣíwájú alárabọ̀kọ ní mọ́nàmùbù ànáyè àgbàlójẹ́ sálàáfin ọwájèrò kí ọ̀sà àgbàlójẹ́ sálàáfin ọ̀rùngbòrúlà ọmọ ẹ̀kẹ́ onídẹ̀bí àgbàlójẹ́ sálàáfin olúwo ìwó olúwo yẹn àgbàlójẹ́ sálàáfin ọlọ́pọ̀ tó òdòrúbè ó múrù ẹkùn ṣeré nínú ìjà àgbàlójẹ́ sálàáfin aláwẹ̀ tó torí wíwẹ̀ tó fà kúrọ̀ sọ́jà ó ní kánájà níjà ká máa bójú dúra àgbàlójẹ́ sálàáfin èwì adó àgbàlójẹ́ sálàáfin alákẹ́tù àgbàlójẹ́ sálàáfin. Nígbà tí a bá sọ wípé Aláàfin ní bìkíní ẹgbàgbé ọlọ́ta ni pé ọ̀tà pé òun tó ló tẹ̀lé Ifẹ̀ kì í ṣèjì ló tẹ ọ̀tà ló irú wọn ló tẹ̀ ló ṣùgbọ́n obìnrin ló kọ́kọ́ jẹ́ wá rẹ̀ òun ni ò jẹ́ kó fi ọ̀tà sáré àwọn lọ́balọ́ba. Ṣé ọ̀tà wá ṣẹgbẹ́ Ọ̀yọ́ bí ṣẹgbẹ́ Ifẹ̀ rẹ̀ náà ti kúrò àwọn tó tẹ̀bẹ̀ ló àbúrò wọn ló tẹ̀bẹ̀ ló ètò ẹ̀yọ́ kì í ṣètè ní.